Abanto ebache echiroga, bagacha bakandama mogoaka chinkobi. Abanto bagokwana gaiga, oyio ore barongo osinyirwe kogenda ase abanene na Ruto ng'aki gaki. Ekiagera econstituency ya Bobasi, econstituency ya Bomachoge Borabu, econstituency ya no no Kitutu Chache South na Bonchari para nonya na emoti eyero Bari baoboete Ruto. Nonya neyemo, nonya nepaara, nonya nedaraja yaga chibwenerete korosigwa, tekoreti kende. Mong'anchere, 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 mogontebia yaya nabo ngotiga. Mong'anchere ng'a inche mborie president, eborie omonto okorosia erami eye aro aro aere chiba chidaraja chiri. Ekiagera mwacha iga iga, mokaratura amaga, moganeti naende rotache iga? Moganeti naende iga? Tokomoreta tomomorike tokonyara esiko Reta president atoe amagenderero. More tayari? Kabisa. Kabisa. Noo tore togoteba two term, morete. Tebe egento kende. Tebe egento kende. Aba inwe abanto bane aa momame ase omoerio pi ntagete make sure egasi yakorekana yarabire other than bomachoge bravo gusii yaito engima lakini Ntagete ntebe iga. Tegerera aye bono. Nonya nomojumbe oyio igo, nkomoroseria inde empara ekonyama. Ntebi mbachete igaa, mbabateti magenderere ande onsi? Otatiga korama Ruto, korama Simba must go. Ng'ende tata na ngosabe etamu yane entambe. Enchara egatori bobe gabana. Enchara egatori. Ase bagaakani. Enchara egatori bobe. Enchara egatori bobe. Bobe. Tokarwara bosongo bobe. Twabugete.